Ban na bi mi ka n yɛri yɛltɔɣa ŋɔ tira, a nya ti ni pa ʒi dunia shɛli ŋɔ maa, sɔŋsim lan kani, so bi lan sɔŋdi so. Dama ka ninkura daa yɛra ni a yi mali doro ka bi kɔhi li, a bi nyari tilaa. Pumpɔŋɔ ŋuna a ni mali doro yi miri ka a kɔhi li yaa m-bɔri ni a baŋ a kɔhi li a ku nyari tilaa. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, ku suhila Naawuni. Yɛlimuɣisiri ni paagi a, yi ni chɛ ka suhimi Naawuni, Naawuni ni woligi li ti a, ka mali a bukaata maa ti a. Hal ti ni ʒiya ŋɔ, a chaŋ ti yɛl a mabia ni yɛlimuɣisiri m-mal a, a kɔhila a daashili ti o maa, o ku mali bukaata maa ti a. Ku chɛli ka suhimi a daliri ni yi polo, ŋun yɛn mali li ti a maa ni yi polo, o ni mali li ti a yaa. Ka nyini yɛn yuli ni a bɔri binyɛra ŋuni n-kɔŋ ʒini ka yaa kaza deei ŋ-ŋɔ din mali dundɔŋ maa, to Naawuni yihi sokam daliri lan polo.